Risky. Tunda kwibonera barira, that's why I like to kill. Risky. Day and night, muri misa, ijwi rikomeza kumbwira. Amane muzira, gusa ngo please kill. Umihanda magenda ngo mu rugo ndamye numva, usanga muri mind huzuye. Umihanda magenda ngo ese what's up? What the fuck is that? I hear the voice inside of my head that says please kill. Tunda kwibonera barira, that's why I like to kill. Day and night, muri misa, ijwi rikomeza kumbwira. Amane muzira, gusa ngo please kill. Imihanda magenda ngo Yeah, okay. usanga muri mind huzuye. Umihanda magenda ngo mu rugo ndamye numva, usanga muri mind huzuye. Kunari n'abakireme nawe umuntu w'umukire akambura twa dufaranga akora nzo amukoga since hari nawe bakimenye gutamenya ahantu bakuriye yanatinze burusugaye amafaranga ngiye kuyakura cyangwa n'undi nibwa butunzi bwiwe nanjye nkaba namukurikiye ariko n'abakire kanegereze n'ubundi se njya gucuruza nicaye amasanga nzengurutse amasanga hano reba ndanicaye kubera abakire nicaye ku ntebe z'abakire kandi njya kuyabona nirukanse imisozi ntanegereze niba abakire hano
Hey. Kanguka. No, I didn't. Wifuza? Harya wakwita ndagasabiri. Twende kubaza. Ntabwo ushobora kuvuga. Ese ko waje ufite ubukaka mu muhanda n'ubukungu bita bigenze bite? Siwezi kubaza. Negera numva ukuntu witwa. Ndatamubabarira wigende ndagusimbira ibintu njya kuwa. Ngani ngera umbwire. Mbwire. Mbwire. Ziba cyane. Urumva neza? Ntabwo uzi umuntu uri gucira nawe. Byagenze gute ko ndeba utameze neza? Asanga ari umunaniro wo gukora. Ndabona bidasanzwe. Si uko wari usanzwe uba umeze pe. Mind your business. Nukumbwiye keke. Nukumbwiye. Watse kunsakuriza. Byagenze gute se? Kunsakuriza. Oya byagenze gute? Undetse. Ko atari uko wabaga umeze. Oya twakora akazi umeze ko ngufa pe please. Mbabarira umbwiye byagenze gute? Nta cyabaye n'umunaniro. Ntabwo ari uko pe. Si uko n'umunaniro. Byagenze gute? Voice inside of my head that says please kill. Nkunda kwibonera abarira that's why I like to kill. Ese wigeze umbonera brothers? Oya si. Byagenze gute? Nothing. Sawa. Twikorera akazi. Inside of my head that says please kill. Nkunda kwibonera abarira that's why I like to kill. Day and night, muri bisa. Bifite byahise mu buzima bute? Sawa. Se kutare utashobora. Sister has so fucking job. Okay. Wewe usumeze bro. Ameze neza. Narinje hano ndi kwihuta mfite akandi kazi kenshi. Narinje gufata ibikoresho mu office ya kabiri. Ubu tuvugana ndashaka kujya kubifata nkihuta. Office? Muri office ya kabiri hari ikibazo? Office? Sorry. Ubu tuvugana ngiye gufata kamera. Ni kamera na lens yayo. Nese ushobora hiri. Yeah. Wasitaka kukuzanira ko? Oya. Kamera nshaka nago wamenya ubwoko bwayo reka nje kubyireba. Ariko maze kubimenya nanjye kuyikuzanira. Ni ngenzi ibintu nshaka. Okay. Keke, what happened? Nothing. Sure. Mind your business. Oh my God.
Hello? Okay. Ayobonye. Bitesi. Ko utavuga se? Amakuru y'iminsi. Urashonje? Cyane? Ngweje? Ngwe kuri ji? Ubuse ji yanjye ikari insirimo. Iwanyu mujya munywa ji? Ego. Se ko utavuga se ndi kubaza? Gakira. Ko cyamaze? Okay. Ndabona utashaka kuga nagushonje. Si wenda kuvugisha. Ndabona kuvugisha. Ko yegera hirya ufite icyo kibazo. Yegera hino murebe neza. Nusakuze. Ubaye iki? Ngaho utegura ururimi. Nyegera kandi. Nyegera. Asama. Asama cyane. Naguzi ko asama. Asama. Kararyoshye. Kararyoshye. Mwongeze akirango he nindi. Asama se ntabwo mfite umwanya wo kuguta. Funga umunwa wawe. Bici gusa. Wongere unsakurize. What the fuck is that? Bite urinde? Si wagize hano gute ko nakuze hano? What the fuck is that? Iki? Amazi wavuye. Wageze hano gute ko nakwisi mbona abana kuziritse? Uwe mukobwa. Uwe mukobwa. Urumva umeze neza?